Chini pula hamjak ma hingke Facebook tui chung Facebook ti hamjak lega chini hamjak ma tui ar kaka sau ani buri sau je ano ang tongmaya nungsara phaina paisi dinke ang thangui na haika hingke bini ama baba ke soyo buta ke soya gorib kurui bigra busa hini soya chuno hingke police proshashan bo tubuja hingke police proshashan tubuine chuno sakagit langka ani mama bo thana musina tudino ma thangka wak bal pike tlang thango Kepala malai thai kere jora chaini bagi kaglanya nangka abo kahai chalabai beri khorongni kubi hamjagi khari thanglakya ba tabu henke berini family o chalano kere bikara basa hane borno sikagi tilangka abagi chila tini bukha duku nangjagi bini secret diary khologi chino sai khanarika phadi henke chung tini boroni kubi hamjama secret diary khologi kahamge saiman laina abagi video no escape khaya kare secret library channel pati jora kahamge naiti buji manai Pulia sikang chila khoroksa buribe Facebook ti number nai kok sai hamjaglai tongkha ateke borok kok salaimang abuni 2 month eba 2 mas ulo borok 4 bar buskango malakya abage khorokni tebo bukhamani hamjaglaimang borok 2 bosor completing kha salcha chila Tripurani phatar thangi samung khanyani eba income khanya bage flight ticket tani ready khakya a jora chila bini burino kolke saka ang buskang maso Tripurani phatar thangsine samung khanyani Celani ati kono khanai buri saka kuno jaga thana nangya yang Tripurano tongdi olo nang Tripurani phatar thangki alka burbe malai ano pobi thangnechi a bagi kuno jaga thangya Tripurano tongdi buri duku nangjagi celano saka apro cela tesa saka ang kuno nya nono se hamsamani nangno ani bukhao thiasak tongnai nangno ani pulia tai las cela abo hai saka haipono buri o celani kono bisas khaimaliya a bagi buri saka ang semeya ano khanano nini nogo na phaisidi ang nangbai kagi tona musungya police ano na phachide buri kabai saka a jora cela saka ang bo nono na phane pono phacha na phaimaya sikang ani nokni borok ama babu sono sainagena borok go sika ang nono na phane kisa bathagari cela abo kahai sama olo nogo bini ama babu sono borokni hamjak tomani joto kok khulugi saka abagi celani family member po jotono borni hamsamono chajagi accept khakya tei buma bufa saka ako hamsagi tongo phane musung jagu henkai nahar de hinai cela nogo buma bufani permission malmaya gulo bini burno call khai saka ani nogo jotono accept khakya kobuja ang khana nono na phanai a jora buri saka in phadi ang nang bai hakjal ke tongna musungya ano nini logi nini nogono tuisidi buri abo hai saka aboni next day eba phung achugo chela bad be thangka o burino naharnani te buri bo thuma pasakano nogo kebono kuno sayawui a chalabe thana hanai nokni onkori kharka ateki bor khorni a salam malai chela o burino bad karwoi bini nogo tlangi thangka aboni ya golote khaksa o burini family thuma basai nogo o burino nukia angai joto jaga natulakya haipono kuno jaga o burino nukia eba malia ateke nokni borok natule emang olo pathego saimanka o buri bini hamsama chalani aro khari thangka hanai abagi burini joto family member o chalani nogo thangi natulakya apuro nukha o burino chalani gana eba noga asukjak abono nogi burini family ekdom thamsi narekmaya angai o burino kotogui saka nogo himdi nogo thangi kahamke kok salainai haipono buri nogo thana go silia angai o chalabe khorongni ke yak tat ke romi kebaglai tongka chengte kaglaya thansake tongnai henai aboni srapcha tongke burini family police no ringi police rok phakya tei o chalabe burino sikakna trai khaichuka haipono buribe chalate kagya thansake tongna hanai borok yak romi kebaglai tongka ate jora police rok a chalabe burino sikakna naisuka haipono sikagi malia buri kabai kepal togi saka ang jesapono engthong waisa se hamsage ani chalabe phaimani angte nogo thangya norok tamo chine hamsamono bujia buri chirge kabai saka abagi police rok give up roi burini family no saka jengte borno sikang malia norok je khaiman mani khaside henai police ni ati kongno khanai burni family member ekdom joli jagi o burno yakong yak khawi wak balma kahake balai telang lakya aunor kubunya khanaka o burno wak balma hake yakong yak khawi balai telang lakya tangi henkai burino o chalabai kasikaya nogo himdi henai balai telang lakya o burino abo hakeno o chala thangni salni simi bini kubui hamsama buribe tabo kaglajak haipono buri nogo thangna sikang bini chalano kasa wana jane kok sai kalangka ang nang bai kagna kalake nogo thangi pono korosori thina rok hanai tabuk burini family tangi burino nogo telangka abunoti o chala saka chala angka keri nukung bikra borok abage burini family borno chajakliya abage borno sekagi telangka hani saka o chala haipono chala tabu bo bini burino hamsak toma bage nasing tongo tesa kiplida phanyo hanai tebo chala o video ni bukakti bini burino te kesa kok kasarka nang jodi o video no nai tongke nang khawo wan sukdi aba khawo chongdi
आं ननो थेसन बगै हामजाक थांनाय ते निनि मुंगै आनि खाव थेसन बगै तंनाय जेला आबाहाय कक कसरका बिन बरिनो पाठ्यको जों आबोनो सानाय गुबै हामजामा केबोनि कपालो करिना जे जागा चला हामजाके आरो बोरै हामजाकिया एबा जे जागा बोरै हामजाके आरो चला हामजाकिया आबोनो कारिबो जदि चलाबै बोरैनो हामजाके चाजगलाय तंके आ जराके फैमिली मेम्बर चाजाकिया अंगो ते आबोनो सानाय गुबै बखानि हामजामा मानानि जतनि कपालो करिना आबोनो ते नरकताम सानामो जों जोंनो कमेन्ट के साथि नोंले गुबै हामजामा मान खादाय एबा गुबै हामजामा ताबुबो मायाखौ ते नों साबोनो बेसे गुबै बखाबै हामजाका कमेन्ट के सानानि तापौदि Chini pula hamjak ma angge Facebook tui chung Facebook ti hamjak lega chini hamjak ma tu yar kakha ang saka bono ang phatar hasteo thangai samung khainai hingke ani buri sau je ano ang tong maya nungsara phaina paisi dingke ang thangui na haika hingke buda song phaika bufa phayo hingke bini ama baba ke soyo buta ke soya gorib kurui bigra busa hini soya chuno hingke police प्रशासन bo tubuja hingke police प्रशासन tubuine chuno sakagit langka ani mama bo thana musina tudino ma thangka wak bal tike tlang thango hingke ang ani mama no sno ko kjana musungo ani mama bumbo bui bujiya phano ani bukhano bujidi ang nungji hajaga pano thangdi ang naising tongnai